Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerliartuinnarneri kommunimut artukkiigaluttuarpoq. Amerliartuinnanngillat aammali angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq akitsoraluttuinnarpoq. At vi har jo været nødt til ligesom at bare acceptere en meget dyr pris. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut kommunit aningaasartuutigerujussuartarpaat. Ajornartorsiutillu alliartuinnarnerani Kommuneqarfik Sermersooq ukiuni kingullerni amerlanerusunik meeqqanut inuusuttunullu ajornartorsiortunut ikiorsiissutaasartunik aningaasartuuteqarnerulerpoq. Aningaasartuutimmi 2011-miit 118 millioner koruuniusinnarlutik siorna 168 millioner koruunit amerleriarmata 68 procentimik aningaasartuutit amerleriarput. Aningaasartuutillu tamaanga killinngillat, ukioq manna 188 millioner koruuninngornissaat missingersuusiorneqarsimavoq. Meeraq imaluunniit inuusuttuaraq ataaseq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartoq 65.000 koruuniniit 115.000 koruunit tikillugit qaammammut aningaasartuutigineqartarpoq. Aningaasartuutit ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut Namminersorlutik Oqartussat pigisaannut namminersortunullu akiliutigineqartarlutik. Meeqqat sapaatip akunnerata naanerani sumiginnagaasartut aamma meeqqat angajoqqaaminniit unnuaannakkut anisitat siniffissaaruttartut, tassa ilaatigut tamakkuupput ullutsinni ajornartorsiutaasartut kommunimiit siumorneqartartut. Ajornartorsiutillu eqqummaariffigineqarnerulersimanera pissutigalugu suliassat ilaatigut amerliartortut, meeqqanut ilaqutariinnullu pisortaq oqarpoq. Ullutsinni meeqqat inuusuttuaqqallu ajornartorsiuteqartut amerliartorput. Vi oplever det, jeg kan kalde weekendsvigtede børn. Sapaatit akunnerisa naanerili meeqqat nakkuterineeruttartut soorlu akissarsiffinni siumortarpagut. Meeqqallu ilaatigut sanniliminnut qimarngullutik tukkujartortartut siumortalersarpagut. Tamannalu ajoraluartumik aamma nalinginnaaleriartorpoq. Ajornartorsiortoqartillugu innuttaasut kommunimut nalunaarutiginnittalersimanerat immikkut maluginiarneqarpoq aammali. Altså, vores faglighed er blevet skærpet. Suleriaaserput sukateriffiginikuuarput. Sulisuvummi meeqqat ikiortarilinnik ilisarinnillaaqqinnerulersimapput. Siornatigumummi sanilliutissagaanni meeqqat ikiortariallit amerlanerusut naammattoorneqartalersinnaasimallutik. Tamanna suliat amerliartornerannut ilaatigut peqqutaasinnaavoq. Meldinger til os, når borgerne er bekymrede for et barn. Vi vil ikke længere tage ansvaret for, fordi det er det, der har, det har været en af de ting, der har været galt tidligere. Kommunimmi meeqqanut ikiorsiigasuarnerminut 70 procent tikillugit avataanut inissiinermut aningaasartuuteqarujussuartarpoq. Meeraq ataaseq sullinneqartoq ukiumut 1 million koruuninik kommunimit tamakkiisumik akiliutigineqarsinnaasarlutik. Inissiisarfinnullu akiliutigineqartartut nikinganerujussuat akisunerujussualluunniit immikkut kommunimit aamma maluginiarneqarpoq. Men omvendt så er vi så også mere presset på Taamaakkaluartoq uagut artukkipajaartarneqarnissarput akuerinnartariaqassavarput. Ullormi unnuarlu paaqqinnittarfiit akigitittagaat akisugaluarpataluunniit akuerinnartariaqassallutigu. Akillu taamaatsillugit allatut ajornartumik akisunerugaluarpalluunniit kommunit aningaasartuuteqarnerusariaqartartut Søren Valbak erseqqissaavoq. Det er en stor udfordring for kommunen. Aap, assorsuaq inissilluarnissaa kommunimut unammillernartuuvoq. Nunarput tamakkerlugu Namminersorlutik Oqartussat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiutaat katillugit quliupput, namminersortutullu nalunaarsorneqarsimasut qulingiluaallutik. Peqqarniisaarniatut pasineqartut marluk Belgiami toqutaapput. Politiillu isumaqarput peqqarniisaarniaraluarneq annertooq unitsissimallugu. Peqqarniisaarniatut pasisat taakkua marluk Belgiami illoqarfimmi Verviers-mi toqutaapput ataaserlu annertuumik ikilerneqarsimalluni. Nutaarsiassaqartitsivik Belga malillugu taakkua pingasut tassaapput Syriamiilluuteramik nakkutigineqalersimasut. Taakkua politiit ikuallatsitsillutik saassuppaat, politiillu imminnut illersorsinnaasimapput. Peqqarniisaarniatut pasisat annertuumik peqqarniisaarniarsarisutut pasineqarput. Syriamilu sorsuttartut illunut qulinut siaruaqqasut misissuiffigineqarsimasut unnerluussisussaatitaasut aamma naqissuserpaat. Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera Folketingimi oqaluuserisussanngorpaat. Partiit talerperliusut oqallinnermut apeqquteqaateqarfiusinnaasumut piumasaqarsimasut Sermitsiaq AG-mi allapput. Aningaasaqarnerup inissisimanerlunnera pillugu Danmarkimi Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarnersut paaserusupparput. Danmarki assigusumik amigartoorfiusuuguni ukiumut 20-30 milliard koruuninik ukiumut amigartoortassagaluarpoq. Taamannak inissisimasoqarnera attanneqarsinnaanngilaq pitsanngoriarnissaanillu ilimanaateqarani. Søren Espersen, Dansk Folkepartimeersoq, Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Taassuma aamma siunnersuutigaa namminersulernermut inatsit allanngortinneqassasoq. Taamaalilluni Danmarkimiit tapiissutit qaffanneqarsinnaalersillugit. Kangaatsiami decembarimi anorersuallarmat angallataatillit 12 angallatitik annaavaat. Taakkunanngalu arfineq-marluk pisortaniit ikiorserneqarnissaminnik qinnuteqarput. Qinnuteqartut 25.000 koruunit angullugit ikiorserneqarsinnaasut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortami pisortap Poul S. Lyberthip KNR-imut uppernarsarpaa. Qinnuteqartut sillimmasersimanersut nalilersuinermi ilaatigut tunngavilersuutigineqassasoq aamma taassuma oqaatigaa. Qinnuteqarfiusinnaasumut allamut kulturip illorsuani Katuami massakkorpiaq uani takusinnaasatsitut pisoqarfiuleruttorpoq. Tassa kulturimut tunngassuteqartumut suliaqarusuttunut tapiissutaasinnaasut pillugit piffissami matumanerpiaq paasititsiniaasoqaleruttorami. Taakkuli uterfigeqqinnginnerini unnummut saqqummiissussat ilaat tassalu Napa kulturilerisunut tapiissutaasinnaasut ilaat pillugit paasiniaavigaarput. Napamiit tapiiffigineqarnikuusut ilagaat una isiginnaagassiaq Polaroid. Suliniutilli allat aamma nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaammit Napamit tapiiffigineqarsinnaasut pillugit Katuami unnummut nassuiaasoqassaaq. Tassa uagut nunani avannarlerni tunngassuteqartunut suliaqartuunerput erseqqissassavarput. Taavalu saqqummiutissallugit aningaasaliinissamut periarfissat inuit assigiinngitsut kulturimik suliallit qinnuteqarfigisinnaassaat. Nunatsinni isiginnaartitsinermik suliaqartut, atuakkiortut, tusarnaartitsinernik aaqqissuusserusuttut, allatigulluunniit kulturilerinermik suliaqarusuttut, aningaasaateqarfimmit sorlermiit tapiiffigineqarsinnaanersut Katuami ineeqqami uani unnuk manna paasissutissiissutigineqassaaq. Uagut piunitsinnut aningaasaliisarnitsinnut pingaarnerpaarpaatut isigineqartarput tassa meeqqat inuusuttullu. Taavalu kulturi. Aningaasaateqarfiit unnummut saqqummiisussat ilaatigut tassaapput Nunafonden aamma Kommuneqarfik Sermersuup aningaasaateqarfiat Aningaasaateqarfik Sermeq. Namminersorlutik Oqartussaniit tapiissutaasinnaasut pillugit aamma saqqummiisoqassaaq. Soorlu uagut tapersinnaanngisagut aningaasaateqarfinni allaninngaanniit taperneqarsinnaasut unnuk taanna paasineqarsinnaasarami. Taamaammat tassa neriooqaagut inuppassuit aasiit takukkumaartut. Katuami kulturikkut suliniutinut tapiisarnermik paasititsiniaaneq unnummut arfineq-marlunut aallartippoq. Massakkut suleqaterput Pipaluk Høegh Katuami malinnaavoq. Pippa, massakkut susoqarpa? Tassa massakkut saqqummiisoqaleruttorpoq Namminersorlutik Oqartussaninngaanneersoq Kimmi. Taava allat aamma saqqummiissarumaarput unnuup ingerlanerani. Takusinnaasatsigut inoqangaatsiarpoq, soqutiginartoqangaatsiarpoq. Taava apersugassarsinikuuvunga tusarnaariamik Paninnguaq Herlufsen. Illit tusarnaariarninnut unnummut suna pissutaava? Tassa atuakkiorninnut atatillugu paasisaqarusullugu maanngarpunga. Neriuutigaajut taperneqarnissat? Tassa taanna unnummut paaserusutara taava Neriullunga ikiorumaaranga. Qangalili atuakkiortalerpit? Inuusuttuarallunga taalliortalerpunga taava qanittukkut allatakka atuakkiaralugit aamma aallartippunga. Assigiinngitsunik aamma eqqarsaateqarpunga atuakkiussallugu. Taamatut maaniinninni kikkut ornissamaarpiuk, soorlu takusinnaavarput assigiinngitsorpassuit imaattoq orninneqarsinnaassapput, soorlu Namminersorlutik Oqartussaniit, Napamiit assigisaallu. Sumukassamaarpit? Tassa immaqa tamarmik paasiniaffigissavakka. Maanngaanniit qujavugut. Nunatta ammeriviata Great Greenlandip puisit amiinik nunanut allanut tunisaqarnera iluatsikkiartoqqilerpoq. Pisarnertut januaarip qaammataani Glostrupimi puisit amiinik akitsorterussisoqarpoq. Natsiit aataallu amii 21.500-ungajaat akitsorterneqassapput. Sisamanngormat akitsorterussinermi ukioq manna siullermi aataap amianut akikitinneqartoq agguaqatigiissillugu 360 koruuniuvoq, akissunerpaaq 820 koruuneerneqarsimalluni. Natsiip amianut akikitinneqartoq agguaqatigiissillugu 348 koruuniuvoq, akissunerpaaq 380 koruuneerneqarsimalluni. Akitsorterussinermi aataat amii qalipaasersorneqanngitsut soqutigineqarnerusimapput. Qaammat una arlaleriarluni Glostrupimi puisit amiinik akitsorterussisoqassasoq Great Greenlandip pisortaa Lars Berg oqarpoq. Aataat amii akitsorterussat 80 procentii natsiillu 15 procentii tunineqarsimapput. Nunatsinniit nutaarsiassat naatsut takuaratsigit, nunani allanniit nutaarsiassat pingaarnerit saaginnartigit. Peqqarniisaarniat sakkulersortartoqatigiit Boko Haram Nigeriap avannarpasissuani inuppassuarnik ulluni kingullerni toqoraapput. Inuit qasserpianik toqoraasimanersut iluamik ilisimaneqanngilaq. Amnesty Internationalilli inuit 2000-it angullugit toqorarneqarsimasinnaanerat ilimagineqarlugu. Uku qaammataassamiit assilisat illoqarfimmi Bokumi illut aseruateqarsimaqisut takussaapput. Assimi qullermi saassussisoqannginneraniit assilisaavoq. Allerlu saassussisoqareerneratigut assilisaalluni. These are obviously very challenging times. USA-p nunanut allanut ministeriata John Kerryp Boko Haramikkut peqqarniisaarniat inuppalaanerpaat ilaaneqarpai imalu oqarluni. It's an enormously horrendous. Inunnik sussuseqanngitsunik toqoraaneq maajunnaqaaq. Boko Haramikkullu Nigeriamut taassumalu eqqaanut ulorianaateqaannaratik. Tamatta naleqassutitsinnut, isiginnittaatsitsinnut, peqqarniisaarnianullu akersuunnitsinnut ulorianaateqartuullutik. Responsibility regarding terrorism. 必须牢记，反对腐败是党 Kinamiut præsidentiata Xi Jinpingip peqquserluuteqartarnerup akiorneqarnerata sakkortusarneqarnissaa kaammattuutigaa. Kommunistillu partiiani peqquserluuteqartarnerup nungusarneqarnissaa suliassami akornanni pingaarnerpaatilersimavaa. 提出四个重点要求。 Ukiullu marluk matuma siorna peqquserluuteqartarnerup akiorneqarnera suliakkiunneqarmalli partiit tassuunatigut siuariaateqarluarsimasoq tikkuartuullugu. Siornatigummi partiimi siuttuusarsimasut pillarneqareersimapput. Maannalu siuttut allat peqquserluuteqartarsimasut pillarneqarnissaa suliniutigineqassasoq kaammattuutigalugu. Paavi Francis Asiami angalanermini Filippinerini illoqarfiit pingaarnersaat Manila manna tikeraarpaa. Paavi Manilap aqqusernitigut ingerlaarmat inuit 10.000-it missaanniittut katuullit siuttuat ilassiorpaat. Inuimmi ilaat paavi takullatsiarumangaarmassuk nalunaaquttap akunneri 12-ngajaat utaqqisimapput. I feel so happy that I saw him in person. Takuakku nuannaaqaanga, ilami qiangajappunga, ilami paaviummat, takunissaami inuunermi ataasiaannarluni periarfissaagunarmat, kingornalu takoqqinnaviarunarnagu, taamaammat ullumikkut nuannaaqaanga. That's why I'm so happy today. Nunatsinni uteqqissaagut. Aalisarnermut Siunnersuisoqatigiit ullumi nutaamik siulittaasortaarput. Siulittaasortaallu Aalisarnermut Inatsisip ukiamut allanngortinneqarnissaanut Aalisarnermut Naalakkersuisup siunnerfigisaa qularnartoqartippaa. Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffianni siunnersortip Aalisarnermut Siunnersuisoqatigiinni siulittaasunngorlaap suliassani ilisimaarilluarpaa. Suleriaasissatsinni imaat allaqqavoq Aalisarnermut Siunnersuisoqatigiit aamma atsimituulli aamma Naalakkersuisuni siunnersuisussaasut. Taamaattumik kattuffiit taakku peqataatitaqartut pingaaruteqarpoq imaat. Tusarniaasarnerni allanilu peqataatitsinerni aamma sapinngisarput tamaat malillugu aamma qulakkeerniarneqassasoq. Siulittaasunngortullu Aalisarnermut Naalakkersuisup siunnerfigisaa tassalu Aalisarnermut Inatsisip ukiamut allannguuteqartinnissaa qularaa. Suliassaq annertusinnaasorujuuvoq taanna suliarineqartussaq. Tassa aamma isissimaffigisariaqarpoq iluamik suliarineqassappat, imatullu aamma takutitsippat suliassartaqartoq. Tamakkiisumillu naammassiniarneqarpat qularnarsinnaavoq ukioq manna naammassineqarsinnaanissaa. 2014-imi siunnersuisoqatigiinni siulittaasuusoq KNAPK pisortaa Petrus Biilmann siunnersuisoqatigiinni siulittaasumut tullersortinngorpoq. Tassalu ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, silallu aqagu qanoq innissaa paaserusukkukku tassuunnguaq saqqummiunneqalerpat takusinnaavat. Ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.